Can man obedo tye mere i kine ka cawa adek ki dakika 55. Man i yo ma a ki Kamdini cito Gulu, kabedo me Amua Headquarter ite Amua Parish i Myene Sub-County. Mutoka me moo obino goyo ki dule ka te mako mac te wang kici kici kici. Ma loko ni dano adek ma tye iye dreba obino larogi kede ot yat Restoration Gateway ma gin te nongo kony me yot kom ma tye i Karuma i Kiradongo District. Man obino timere ka ladwogi me mutoka ma lubbe ki ripot pa jo ma nongo tye i wanga yo ci ma gubedo ka nene ma gukwayo pi nyingi nongo otito ni mono ni mutoka man cal ni gin ma nongo tayane omako mac ci dreba bene ocung i kabedo me aye lwongo ni Amua Trading Center ka obedo ka checking eka lacen obino medde ki ngwec ma mege meters ma romo 150 ka dong mutoka man tye mako mac oko man kibino goyo ki dule. Man obino timere i dini-ni. O Ma lubbe ni kec pet pa abili gin pete ni mono gin pud pe romo kati kwede kot ma atir atir ngo kikome oweko can man obino timere. Gin ma pire tek ma watye ka tuti me neno ni kikwanyo mutoka ni ki i yo wek mutoka omedde ki wot. Pien ni kenyo onongo cakere i cawa romo aryo eni, pol pa mutoka ma a ki Gulu ma cito Kampala nyo Lira pe tye wot, ki ma a ki Kampala nyo Lira ma cito Gulu onongo pe tye awot but obedo ma loko ni yo dong kityeko yabo ne tye agonya me mutoka tye awot labongo ki peko mo keken. I kin jo ma onongo orete ni tye iye stuntman ma olwongo ni Labina. Labin en obino turo tyene ka Umar obedo driver bino nongo orete i kore ki lawote acel ma nyinge pe pwod bino nongere en aye abili pe bikati kwede wek inen ni gin okati otyeko kwed ma mege.